Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mark a lian 2 a tang 18 pan 22na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah eite bang hun ciangin antangin thu ngenin Pasian zong ding i hi hiam cih thu hong phawksak hi. Tua bek tham loin eite nuntakna thakah nungta in Pasian tawh kigawmin i nuntakna in ah pawikhamna ahi hi, lungnopna ahi hi, nopsakna ahi hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa Jesu kiangah mi pawlkhat in ah thu hong dong uh hi. Farisee-te ahi zongin, Tuiphumpa Johan i nungzuite in ah ahi zongin, antang in ah thu ngenin om uh in ah, bang hangin ah na nungzuite in ah thu ngen lo ahi hiam, antang lo ahi hiam ci-in ah hong kidot ciangin, Topa in ah bang gen hiam cih leh, mopawi tawh hong gente hi. Mopa a om laitakin mopawi a hong pai mite in ah antang ngei uh ahi hiam? Amaute in ah nuamsa in ah pawikham in ah om uh hi. Ahi zongin ah mopa amaute lak panin ah a kikaihkhiat hun, a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin ka nungzuite in ah antang ding uh hi, thu ngen ding uh hi, ci-in ah hong gen hi. Tuni in ah Topa Jesu i gen kammal in ah mopa amaute kiang pan kilakhia ding, kikaikhia ding a cih ciangin, a nungzuipite kiang panin ah Topa Jesu kikaikhia ding, a nungzuipite tawh Topa Jesu kikhen ding, ama i sihna thu a gen ahi hi cih eite in ah tuni in ah i phawk hi. Topa Jesu kiman in ah singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin, tua mopa, mopawi a hong pai mite tawh a kikhen ahi hi. Tua in ah eite in ah Good Friday i cih siangtho ni nga ni ahi hi. Tua ahih manin ah tua hun tak ciangin ah eite in ah pawlpi in ah zong eite antan ding gualnopnate i kidek ding hong hanthawn hi. Topa Jesu nungzuipite tawh a kikhen hun in ah amaute adingin a lunglen ni uh, a kah ni uh, a khasiat ni uh ahi hi. Tua in ah a antan ni uh hi pah hi. Tuni Topa Jesu hong gen thu in ah eite zong Topa tawh i kikhen tak ciangin, Topa eite kiang panin ah hong kilakkhiatsak tak ciangin, Topa tawh i omkhop loh tak ciangin, eite adingin ah antan hun, kidek hun ahi hi. Mawhna hangin eite Pasian tawh i kigamla hi. Mawhna i bawl manin eite Pasian tawh i kikhen hi. Pasian om lohna munah lungnopna om lo hi. Lungzingna, khuazinna a om ahi hi. Tuni in ah eite mawhna tawh i kidiahnate ah, mawhna sungah i omnate ah, leitung gualnopnate tawh i kidiahnate ah, tuni in ah Topa in ah eite antan ding hong deih hi. Thu i nget ding hong deih hi. Mopa i nuntakna i sap kik ding hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in ah i mawhnate hangin Pasian tawh i kigamlat ciangin pumpi kideknate, antannate, thungetnate i hahkat ding, i bawl ding ahi hi. Tua in ah eite Pasian tawh hong kigawmsak hi. Tuni in ah Topa in ah eite nuntakna thak hong pia tawntung hi. Lenggahzu thak hong pia tawntung hi. Eite i nuntakna, eite i pumpi savun um thak i hihsak ding thupi hi. Tuni in ah Topa hong piak tua nuntakna thak, lenggahzu thak i nuntakna ah eite in ah i sunsak nop leh eite i nuntakna i kilamthak ding kisam hi. I nuntakna luite i paihkhiat ding kisam hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in ah bang gen hiam cih leh, note in nuntakna lui suahkhia unla, zuauna lungsim lunggulhna in hong suksiat khitsa nidang na nuntakna lui uh, ahi na pian lui uh nusia un. Na lungsim puakzia uh a thakin puahpha un, ci-in ah Misiangtho Paul in ah eite hong gen hi. Tua manin ah eite in ah i nuntakna ah, nuntakna thakah i nuntak theih nadingin eite kipuahphat ding kisam hi. I nuntakna sungah mopa i sap kik ding kisam hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in a gen mah bangin ah, ka nuntakzia pen kei nuntakna hi nawn lo in ah, kei sungah om Khristu bek ahi hi. Tua Topa ka up hangin tu-in ah a nungta ka hi hi. Ka nuntakna a kikhel ahi hi, ci-in ah teci a pang hi. Tua mah bangin ah tu-in ah eite zong mopa i nuntakna sungah a om nawn kei leh, antanna tawh, pumpi kidekna tawh, leitung nate i nusiatna tawh, i nuntakna luite i nusiatna tawh eite in ah i sam kik ding hi. Tua hileh lenggazu thak i nuntakna sungah hong kisung ding a, i nuntakna in ah Topa tawh a omkhawm, mopa tawh a omkhawm, pawi a khamkhawm, nuntakna thakah a nungta Pasian tanu tapate i hi ding hi cih muanna tawh, upna tawh nisim nuntaknate a kalsuan i hih theih nadingin ah hanciam ni.